B-osa. B-osas on siis põhiliselt kaks akordi, D-moll 7 ja E-moll 7. Ja see ongi mängida nii, et paremas käes on siis tuur kolmkõla ja vasemas käes on see bassinoot. Näis F-tuur D-bassiga. Siis seda F-tuuri võib siin mängida nii ja naapidi. Aegalt see teine akord selle B-molli asemel ka selline, et siin üleval on väike sekund, et kokku on siis nagu G-mai 7 et see on B-molli sisuliselt, et see G on seal juures